بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وبعد. Wadjima zangu wa kiislamu, handani ngarombo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ike omwezi mtukufu unu ngombiriyaoni harimwa wema. Ike omwezi mtukufu unu ngombiriyaoni harimwa aman. Ike omwezi mtukufu unu ngombiriyaoni harimwa hawa ya aman na hawa ya iman, bimashiati rrahman. Watukufu wa Islam, harimwa ye épisode ikao ndo yapvira, rionesa enamna lazimishiwa Muislamu yanyenyekeye harimwa ze awamiri za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, he namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yazitarajiyo. Watukufu wa Islam, harimwa ye épisode yinu, ngasina suala muhimu ikao, le suala yilo ngebidiyo ridje rilipvenuwe, ili lende lasaidiye Muislamu ikao ndo yaenshi harimwa ze épisode zinu zontsi piya, enamna lazimishiwa yajere izo ikao ndo yaelewa. Watukufu, le suala ndalinu, ndo ukana emafundi ngwaridanganyao. Le suala ilo watukufu, au ye makalima yao yatukufu, makalima ikao ngariyaishiyao haina wakati, makalima ikao ngayatroubleo baadhi ya wandru, ngarendao, ngaredjezao dingoni baadhi ya wandru, ha ukana kwatsuelewa ye valeur au kwatsuelewa ye sibabu yahe makalima yao. Nenda ya emafundi ngwaridanganyao. Ntsudjuwa leo yinu ngamrengo ndazipvi, nrentsi ndazipvi. Ntsudjuwa eza sibuzi ndazipvi, esu za sibuzi ndazipvi. Watukufu wa Islam, namnadje ye Muislamu ikao kadjahundra bahati yafanya misomo ya hadjuyu, yadjo ushinda yaenshi harimwa ye dini yahahe, ya vécu ye dini yahahe harimwa aman na wema na utulivu, huri, au djira hule harimwa ze difficultés zo zontsi piya, na nde difficulté ukana leo yinu, wola hamba, wola hamba. Watukufu, le suala linu lo udjulihaniha harimwa ze ndzia za kisharia yambwa ikhtilafu ulama. Ayi bimaana ndo mukhitalifiano yaho wanazioni. O mukhitalifiano wa wanazioni shinu hindri, ndo ukana leo yinu, fundi za yinu, hadja hamba ukana ze ndrongoo zinu, zo ukiri ha dalilu fulani na dalilu fulani. Ayi bimaana ha aya Qur'ani Mwenyezi Mungu yahamba, au ha hadithi ya Mtrume, Mtrume yahamba. Wadja mdru adjina hadja hamba ukana, pvala ngapvo hadithi ya Mtrume wa alayhi swalatu wassalam yaonesa ka ze ndrongoo zinu, wadja o mdru djo uzifanya namna fulani. Donc, ye terme iyo, au rambe ye événement iyo, itsungeza wandru wendji ngwadanganyihao ulawana nizo ikao ndo wasomao harimwa ye dini yahao. Watukufu wa Islam, ya ukana leo yinu pvwaparihanihe divergence hosoni mwa wanazioni, zinu ndrongoo ikao kazidjandisa leo. Zinu ndrongoo ikao zandisa randzu wakati ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yahafa. O wakati ikao ndo Mtrume yakana mo, kapvwadjakaya divergence, kapvwadjakaya ikhtilaf yaho wanazioni, ya ukana fundi fulani hamba kadha, e mdru adjina hadja hamba kadha, au fulani hamba kadha, fulani hadja hamba kadha. Zabari, ha ukana o wakati uwo, e masahaba wa Mtrume alayhi swalatu wassalam, haina mba ndrongoo wakahandza waidjuwe hosoni mwe dini, wakana mba pvahanu wakauredjei, na ndo hosoni mwa Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mtrume ikao, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hakahumsishisha wahi harumwa haina ndrongoo ikao ndo zakauli hakiana ne dini. Yo nde maana ikao, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, harambia harumwa Qur'ani ya ukana, لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Mtrume alayhi swalatu wassalam, kadjaparo towa mba ndrongoo harumwa hanywa yahahe, ila ndizo Mwenyezi Mungu yamuamrisha. Idhan, o wakati uwo, kapvwadjakaya divergence, kapvwadjakaya mukhitalifiano, ya ukana wola hamba, oyi hamba, zabari, pvwakaya marja ikao wandru wakauredjei, na ndo hosoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ehe, baada Mtrume alayhi swalatu wassalam yadja yahafa, o wakati uwo, pvwadja événement yendrwa djina, na ndo ukana, ngapvo ndrongoo ikao, e masahaba, zika wadjiriya hosoni mwa uhayati waho wa dunia, wakahandza wadjiredjeze harumwa dini. Makati, wakauhundra wadjau ya ukana ngapvo aya Qur'an, ikao waeleza zile ikao ndo wakautarajia, ha ukana ye Qur'an, ne sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ika ndo zo masdari mbili ikao wakauredjei harumwa uhayati wahawo wontsi pia. Sha, E namna ikao ndo wakauyenshi watukufu, wakauyenshi harimwa mwelewano, harimwa mahaba, harimwa undro wa utekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ikao, ye divergence ikao ndo yakaya hosoni mwe maswahaba, kedjakana harimwa problème. Haukana, eka pvwadja ndrongo, ze ndrongo zila ngazilahikinao ne dini, haina mdzima ndawo haka muhimu, haina mdzima ndawo haka tayari, yende mbiyo yatsahe ye dalili ikao ndo idjo humtowa harimwa izo ikao ndo yatsahao. Yapvo haka utaraji ndrongo mbili, imma yahundre aya Qur'ani ikao ndo yelezao zile ikao ndo yalo harimwa izo, au hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Idhan, yo nde mana ikao ngarihundrao ya ukana ye maswahaba, harimwa ze ikhtilaf za arai wakanazo, kwadjaka ulawa harimwa mishindzi mili mitukufu yinu, na nde Qur'ani ne sunna Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Yo nde mana ikao washindi wa vécu harimwa ye janibu iyo, pvwatsina taabu na mashaka. Idhan, baada Mtrume alayhi swalatu wassalam yahafa, ye maswahaba wadja, ye matabiina yadja, baada yapvo ye maimamu wadja, ainsi de suite. Donc, wandru ikao ndo wadunga ze karni nyitukufu izo, wakahudja, wakaudunge namna ikao ndo wadja waparise maswahaba wakaya. Idhan, leo yinu, eka ngariparisao mfano, fundi fulani hamba ndrongo fulani, fundi fulani hadja hamba ndrongo fulani, ritsido shangaya haku, haku, hakuyo, haukana, iyo nde nature yahe dini yinu, ani iyo nde asuli yahe dini ya kiislamu yinu, ya ukana ze ndrongo zinu, kazidjandisa leo, sha zandisa randzu wakati ikao ndo Mtrume alayhi swalatu wassalam yalawa duniani. Yo nde mana ikao, o wanazioni wanesa ukana, ye ikhtilaf yaheze arai, inu rahma yaho umma unu. Hauka eka mfano, wo umma wa kiislamu, wakaya harimwa avis ndzima, yo ndiyo waredje wontsi pia, wo umma udjo enshi harimwa taabu. Hauka ngapvo wandru ikao, ye avis ndzima iyo eka wanikiwayo, idjo waka, ani idjo waenshi harimwa udziro. Sha, yani, ye janibu ya ukana, au rambe o utukufu ya ukana leo inu ngasina avis zindji, harimwa ye dini, ikao ze avis zo kazitswenda kinyume ne sharia, zitsongeza leo yinu, haina mwanadamu Islamu, ngwangaliyo ulawana ne avis ikao, nde idungao ne waki ya enshiyo, ili yadjodjo uyenshi dini yahe namna ikao ndo ya ladhimu. Sha ngapvo ndrongo muhimu ya ladhimishiwa riidjuwe. Ndo ukana, o wakati wahe maswahaba, ne matabiin, ne maimamu, yani o mkhitilafiyo unu, ikao ndo wa uyenshi, kotsi sawa na unu ikao ndo riyenshi harimwa. Haukana ye ikhtilaf, ikao ndo wandru wakairi wa wayenshi, ikhtilafu ya ilmu, ikhtilafu ya ubadili maarifa, ikhtilafu ya urengeza o uhayati wahe dini, wende namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yandzao. Ama ye ikhtilafu ikao ndo umma wa Mtrume waenshio harimwa zama yinu, ikhtilafu ikao ngetriyao balbala yindji. Endayi, haukana leo yinu, wo fundi fulani, ngukhtalifiana harimwa fundi fulani, kwatsu ikhtalifiana harimwa hadithi ya Mtrume harimwa mweleo wahayo. Au harimwa ndrongo ikao za waridi, sha ikhtalifu ndo ukana, we ngudjo hamba ndrongo ikao kasina asili harimwa ye dini, baada yapvo pvwabuha mndru adjine ikao, ngena ghira harimwa ye dini yahahe, ngena hamu harimwa ye dini yahahe, ngena uvu harimwa ye dini yahahe, hamba ukana ze ndrongo zinu kedjabidi zifanywe namna yinu. Idhan, ngarihundra ukana ngaho balbala zindji, haukana wala wandru ikao ndo wazuya ukana haina mbapvi hanu waishiya ye dini ivumbulwao, wende warenge, kazitsu wadjibia. Kazitsu warenda, kazitsu endelea na zila hawa nafsi zahao, apvo ladhimu wenshi harimwa udziro. Idhan, yo nde mana ikao leo yinu, ngarihundrao ya ukana e divergence ikao ndo yaka djana, ne iliyo leo, e yaka djana ikao utowa faida, ikao utowa fruit, e ya leo ketsu towa faida, haukana e ya leo, ngikantsi harimwa janibu mbili za khatwari. Mdzima ikao ngutsaho ya dafi ye haki, na mdzima ikao ngwendo mbiyo yaranganye haki mahali ikao ndo iliyo. Watukufu wa Islam, yo nde mana ikao harimwa ze épisode zapvira, ramwenesani ndrongo ndraru muhimu. E ndrongo ya mwando ya ukana, haina wakati ikao nde ibada yafanyishiha nayi, e zilipvwa zo udja nayi. Haina wakati ikao nde zilipvwa zadja nayi, iyo ngedjao heze fruit ikao ndo zalawana, holiho nde ibada namna ikao ndo yafanyiwa, holiho nde mwanadamu ikao yakahuifanya, e namna ikao ndo ifanya. Na ye ibada hodja nayi, nde ka mwanadamu hayi appliquer nayi, no hui appliquer nayi ndo ukana hayisomo nayi. Yo nde mana ikao, ikao rikaurenga ye bahati inu, harumwa épisode ya ntsanu inu, ritriye tashjia wadjau watukufu, ya ukana Mwisilamu nge bidiyo yende mbiyo yadjuwe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yadjuwe izo lazimisho yadjuwe harumwa dini ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ili yadjo udjo waabudiya Mnyezi Mungu enamna ikao ndo yandzao. Watukufu Waislamu, ndo omba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ike ye épisode ya ntsanu yinu, ishindi idja na natija, idja na marunda ulawana na épisode yinu watukufu. Haizo wananya, ritsidiwaze wadjau wadjau, ho partage ze darasa zinu, ili zende zake sibabu, hosoni mwa wananyasi ikao ndo riensho ndasi nao, rihundre ze faida zinu za kheri. Ritsidiwaze wadjau ho aimer, ho rantsi mulahadha harumwa ze commentaire, ili risane ridje rirenge zila mulahadhati rendelee usoni. Ritsidiwaze ukana ye janibu yaho mpango unu, ukantsi harumwa ndrongoo mbili, nde namna lazimishiwa rirengeze o uhayati wahatru wa akhira, no uhayati wahatru wa dunia. Harimwa ze épisode ntsanu ikao ndo razienshi, rionesa harimwa e côté yahe dini, harimwa ze épisode zidjao, ngaridjo hudja rindjiye harimwa enamna lazimishiwa Mwisilamu yarengeze ye dunia yahahe, idungane ne ze fruits zidjoka hudja harimwa ye akhira yahahe. Hata nde yapvo, ngaridjo uparisana harimwa ye épisode idjao, ikao ngedjoka hudja ironese e relation ikao ndo iparihaniao entre yahe dini na no uhayati. Wassalamu alaikum.